Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailangad itinagan Asabel at taga Benguet. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Geraldine Larroco, Imelda Velasquez, Jasmine Rivera, William Bolosan Sr., ken Hilda La Figuera. Kabansag Bersabal Pahe kan Osalia family ti Samonte, Quezon, Isabela, ni Inang Sayong Bersabal, Boyet kan Norma Osalia, Uncle Julie Kabansag, from Benny Rose Jose kan Paul Laya ti Barcelona, Spain. Matusalem de la Cruz Fernandez kan Limon family ti Barokbok, Quezon, Isabela, from Nelia ti Dubai. Perez Kasipit family ti Malimpek, Malasiki, Pangasinan. Banguel family ti Tangladan, Kalanasan, Apayao, from Melavi, Banguel. Friends ko dita Hong Kong kan pamilyak dita Ribswan na Gilian, La Union, from Bobby Gutierrez ti Vancouver, Canada. Likod Layugan Carantes kan Ayawan family, from Karen Carantes ti Hong Kong. Antibebe Bulawitan ije San Juan, Quezon, Isabela, kan amin apadak nga OFW ti Hong Kong, from Lezar Aragrev. Kondur Chuchana Benji Bimayog kan Jonathan Lapay ti Vista Alegre, Bayumbong, Nueva Vizcaya, from Samson Bolasquet. Amin at trabahador ko dito'y Ranyag, Ramon Isabela, iso da Uncle Jomar, Tusi, Nonong, Rai, kan Buboy, from Balya Marjorie Las Marias. Hazel Daugas, Adeline Kiawan, Yanyen Sagba,
ken amin at tagakilayon Balantoy Balbalan Kalinga from Chol and Uday ti Kuwait. Lakay ko ani Fredel Bantulino ti Maawi Alaminos Pangasinan. Mauricio kan Jacoben family ti Kawayan Isabela from Josephine ti Dubai. Ma'am Mary Jane Alberto, Sir Joseph Eugenio, Christopher Ryan Sapon Andres Tolentino, Romy Acosta, Argel Keith Juan, kan John Ashley Taberna from KP Tiramon Isabela. Jayceline, John Carl, Janica Acob, Tatay Pedro Bulan, ti Sitio Divisoria, Kamasi, Tumawini Isabela from Gigi Malilin. Makablaawan pa ni Owen Veloria ti Singapore from Raleigh ti Melbourne, Australia. Castro family ti Pindangan 2nd Kamiling Tarlac from Jocelyn Castro. Magdalena Sugitan, Lita, Carmen, Jenaline ti Cagayan from Juliet Sugitan. Mendoza family ti Pura Tarlac. Kawork ko dito'y Tiplex ken pamilya ni Bakit ko di Tabaggaw San Manuel Cagayan from Jerome Mendoza. Alejo Taberna kan Mundo family ti Tangadan San Quintin Abra. Rapakon Alejo family ti Sitio Punta Cabitaogan Santa Catalina Ilocos Sur. Vallejos ken Taberna family ti Vancouver, Canada from Leyniki Alejo. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Isabel. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin adanunan to'y surat ko. Nakapagsurat akmat manang, takayat kumot apaikan biyag ti pakasaritaak. Anam na maag ka makaipaay linglingay kan adal kadagiti dumdumnag. Ilingad naklangan manang itinagan Asabel. Ulila akon adamang, iso asyaklatan tinangisaksakad iti panagbiag ko. Aging ga idinaamamok tinagbalin nga ama ti anak ko. Nagdan na kami, katgapo iti kinarigat ti biag, ingkadeng na ti agabrod laengan, iso anapan kami nakikabalay iti inana. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Imbagman, tanapanunot yung matlaangan to magyan dito'y balay. Wan nanang, takayat ko nga minta agabrod. Ket may mayat matlaang no da kayo akad kadwa dagita aginak no mapagasata na ka maka-abroad. Ay di nasaya at tanapanunot mo dahi ta anak ko. Dakulan dyan anak yo, umadado ti gastos. Wan nga rod nanang, ket apag gusto lang nga paggastos mi itinal daw tumatmat gadak. Kasanong iti masakbayan ti anak mi. Ay kat mayat ano baka pan kay di abroad. Kat, nasingpot matla ka di dahi takadendennam a makikabalay kanyak. Wan nanang, nasingpot ni Isabel. Awan tagbalin na parikot yung kuana. Apay adi kay pala nagkasar nga agpapanita. Awan pa nga minaramatin mi agkalay sa nanang. Ngam sa nabali. Ta dumteng tulat ta day tangal daw. Kay kayat kumat no adada ditoy. Tapno adakad kadwak. Kun mabantayak ti garaw day ta babae. Talaga ka di apatuloy mo ti agabroad chito? Panawan na kami ti anak mo dito'y poder ni nanang mo? Naka-apply akong Sabel. Or-orayik lang ti awag kanyak ti agency ang nag-applyak. Sana bali? Ta saan kayo aman ano dito'y? Nadlaw ko ngamin nga dais istrikto ni nanang mo. Amang ano, adato di mi pagkinaawatan. Basta salaam latan ti ugali na. Amumutan ti bumakit. Kabaalam day ta. Nasingpot-mot ni nanang ko? Sapay kumarod, tawan to ti rumso aparikot iti nagbaetan mi. Sapay, santa pa'y nagkalaysa. Amangan no makasapul kanto iti sabali iti pagilya na papanam. Anya kakit din aya. Apay ngamin aday ta ti pampanunutam.
Sabel, adan anak ta. Kalay sa langan ti kurang kadata. Ngam di kagdanag. Tano na sayat laki ti tagbalin at trabaho kat makaurnong ta adagos. Agkalay sa tanton apaman niya agawidak. Namnamaagday ta akarim, Chito. Sapay kumarod, tanasayat ti matumpungam at trabaho iji balasiw taaw. Sige nga rodon, maturog tan, taadalaman ti rabii. Sabel, inawagan na kong ti agency ang nagaplayak. Agtrabaho ako ni Timay sa factory di Taiwan. Ay nagsayatan ngayon kasta. Masapol ka nung ag-report akin dun bigat iji agency. Ngam, naskan nga imutoy kong dagiti kasapulan mi. Tamangan ka nun agdiretso kaming tong nag-flight. Ha? Nagbiiton ngay? Talaga ka nung amin nga aduti kasapulan dahi ti dahi a factory. Iso ang masapol amapan kami na dagos. Agan nagkangarod iti papanam ha. Umawag ka kanayon, tapnasaan kami unay ama ikawa iti anak mo. Wan Sabel. Oh, makaamukan dito ha. Di mo baybayan ti anak ta. Kan anusam ni nanang ko. Wan, di ka agdanag. Siyak ti makaam mo. Basta saya atom ti trabahom iti papanam. Nakapanawan ni Chito, amumutan ti araramidam diti balay, saan na masapol nga ibagak pay amin kan ka. Wananang, di kay agdanag, siyak ti makaam mo. Amumut asaan nakabatatao diti balay. Diyak kayat ti maikan, iso kanayo nakarumwar amapan ka dagiti amigak. Si kalaang ti mabati dito itunggal mapan iti pagadalan di apukok. Wananang, mapan kayo latay ti kaya tiyo papanan, awan problema kanyak. Kabailak dagiti trabaho dito'y balay. Ay nasaya at magtagkin kinaawatan ta. Masapol nga among tagimpad. Ta kakaasi di asawa mga agtrabaho di adayo a lugar. Salimot matam tibirok na. Wananang, kasta talaga tinagtulagan mi. Tapno makaurnong kami adagos. Papan ni Chito yung balasiw taaw. Nabati kami iti anak ko iti sidong ti ina ni Chito, manang Emmy. Kampante akmat anapanawan, taamok apara iti masakbayan mi, nang runa ti anak mi, ti rason no apay anagabrod ni Chito. Naanayas mo ti amin, kan awan ti parikot, ti kaaddamin iti sidong ti lola ti anak ko. Nang runa tadanda ni inaldaw met arumwar. Saan ang matatao iti balay ti katugangak, tadinakat nga rod kayat ti maikanlaang iti balay. Ngam idinaglabasan ti panawan,
Nang runa idi saan una yan ang makaruwar iti balay ti katuganga, gaputa adon ti marikrik na asa gubanit, nagbaliw ti amin manang. Madlaw na mo't aminan agaraw ko. No para kanyak, awan anyaman na manang. Tain karikat nga rod ka ni Chito, nga awan ti rumbeng a pagdanagan na. Ngam ti pagsakitan tinakam ko, mairamraman mo ten ultimo ti anak mi. Kat iti may sa agundaway, apay aday ka pa'y maturog anak ko, rabiin, adapay klase minton bigat. Nanang? O, apay anak ko. Kasla da kayat mo nga ibaga. Nanang? Apay akas dyan ni Lola. Nakis-istrikto kan nakaimimot. Ha? Apay anak ko lang day ta anak ko. Itay nga minawan kapay. Itay napan ka nakitsenda. Agbuy-buya kiti TV ti kasalas. Impaidap ni Lola, tanagastos ka na iti kuryente. Anya? Day tatagpay so nanang. Sa anak ka na mabali na buya-buya, tanagastar iti kuryente. Kaasi ka na ni tatang agbaybayad. Ay, una yun ni nanang. Manumot ti konsumo ti telebisyon iti kuryente ngay. Kan may saan ka mo ta ka na yun agbuya? Win nga rod nanang. Sapay nakauyo-uyong agsasaho. Isang mabuti nga paikit din kinkwana. Ala, paspasensya am laangan ni Lolam. Amumot amanipod adarikrik naan na kat kastan ti ugali na. Saan mo latan nga aramiden dagiti di nakayat. Win nanang. Tsak kayatin nadudua kami lang dito'y balay. Iso nga isurot na klangan no dapapanam nanang. Pangasim. Hello, Chito. Naimbag tayo mawag ka. Day off ko ita, iso nga'y mawagak. Kumusta kayo nga'y? Kan kumusta mo't ni nanang ko? Okay kami, Mat. Iso na laang ta. Manipod saan na nakanayon arumar ni nanang. Kasla si mabali ti ugali na. Nakauy-uyong matan. Di mo lang tanigas kaso sa bel. Among ba't nga darikrik na. May amlatan. No siyak, maawatak. Ngam di anak ta. Kasla mabutangan ka ni Lola na. Takanayon namat ngamin nga ungtan. Makita na lang agbuy-buya iti TV. Kaungat na adagos. Takakaasi ka kanong agtrab-trabaho tapno ada pagbayad iti kuryente. Inbagam kumaka ni JR, tadi na lang tanigas kaso ni Lola na. Kasta na lang amin at talaga ni nanang. Di sungsung batan. Nakarkaro nakagura na kayo, nakastad aramidan nyo. Diyak mo tagreklamo kat. Ibagbagak lang kan kati mapaspasamak kada kami dito'y balayo. Tapno amom. Kabailan nyo dayta. Basta uraan niya tar aramidan na, di ko mabaybayan. Napatagunay kanyak ni nanang. Isungar ni empati kayo dita, tapno ada mga sikasukon ko na. Isungan anusam kumatiinak, Sabel. Uwan, Chito. Agano sak, aging ga iti kabailak. Sa dino tinagapon yung agina. Nasapa kayo matarimwar. Itay nariingak katawan kayo mutan. Napan kami naggatang kadagiti kasapulan ni JR iti pagadalan nanang. Kan di magas kami mutan anak ityenda. Apay, nagpawitan ni Chita o iti kwarta? Wan nanang.
Isubot lagayam nga inagawaan yung tirimwar nga agina. Siguro, napan kayo mo ta nagpaliwawag, tadaman ng kwartayaw. Di mo pa'y pampanunutan mo tirigat si anak ko amang manggad ijadayaw. Saan kami ang nagpaspasyan, nanang? Kas nakunakon, napan kami mo ta nakitsenda. Apay nga rod adi mo dinamag no da kayat ko apagatang, wenwa niya ti kayat ko amasida. Nakakaamo kamutlatan. Sigud mo takan ka na nyo amin nagatgatangak, nanang. Saan aya? Hay sa baliitan, damag mo tano niya ti kayat ko. Rumbang laang agatangam amin akayat ko, ta anak ko jamang manggad. Katsika, day talagur uray ti maipaw iter aramidam. Naglain kakit din. Si kalaangan ti agnumnumar iti nagbannugan ti anak ko. Saan kayo matabaybayan, nanang? Adalat tamat para kada kayo. Para iti agas yo. Iso adi yo ibagbaga sulsulwag ti birok ni Chito. Tabay turad na pa yan asong basong batan. Hoy, tapna mom. Saan nakapay nga asawa di anak ko? Ta saan kayo pa'y nagkasar? Iso nga amwag ti pagluglugaram. Nagsakit mo ti pa nagsasauyo, nanang. Apay, napaiswan ka? Agpaisubot ti bagaksan daya. Iso asaya atam tigaraw mo. Tapno agbayag ka iti puder ko. Chito, diakon maanusan ni nanang mo. Nagsakit ti pa nagsasauna kanyak. Awan mo ti madingar aramidak. Kasano kat sinong basong bata mat kanugayam? Nagipulong gayamon kan ka. Wan, aminak. Nasong batak. Tasaan mo tang naumumno ti ipalpalapal na sa ukanyak. Nagsakit ti pa nagsasauna. Ano samlat tang aminan Di mo latan sungsung batan no kasi makaungungan. Pasensya kan, Chito. Ngam jakon makaanos. Uray ti anak ta. Maapektaran nga po itikas di makitkita na kaninanang. Anya nga rin kahit mamapasamak. Pumanaw kami langan di ti balayo. Agabang kami langan ka ni JR. Anya? Ay, saan kaya pumanaw dita, Asabel? Basit la pa nagano sen. Dandanin malpas ti kontratak. Makaawid akton. Pasensya kan, Chito. Nakapangadeng akon. Pumanaw kami ditoy. Nagtangkan mo tanti olom, Sabel. Asino nga ti mga sikaso ko ni nanang no panawan yon. Sige no ipapilit mo ti pumanaw, makaammo ka. Ngam di mo namnama na pauitan ka pa iti kwarta. Anya? Maiturad mo aramidan day takada kami iti anak mo. Gapulaan ka ni nanang mo. Isong orne, pati kayo dita, tamnada mga sikaso kunkwana. Ngam ita, panawan yon. Di makaammo ka nga ron. Di mo mutin namnama na pauitan ka pa, Sabel. No kastati ko nam, awan mabaling ko. Makaamukan no pauitan na kami paiwan no saan.
Pulos ni namnama dagiti insawang ni Chito iti daydi a panagsarita mi iti cellphone manang Emmy. Kasanungmat ngamin asa anak a masakitan, ket sabali at talagan ti mapaspasamak. Kas iti nakunakon, naimbag ko mano syaklaeng tamaanusak. Kabaelak, ngem saan, taad-addaan ni JR nga anak mi ken ni Chito, ti kanayon adillawen ti inana. Ti may sapay ang makapasakit, imbes ada kami ti sakit ni Chito, ngem saan mat. Kat imparupa na pay kanyak, nga iso kayat na anagnaed kami iti dan na ti inana, tapno adda mga iwan kaninanang na. Gapoy ti dayta, nagsapulak nga rod iti panggedak, tapno mabiyag kami nga agina. Nakastrekak kas babaonan iti balay ti may sa abalo a pensyonado, nga agmaymaysan iti balay na. Gaputaad da iti balasiw taaw dagiti anak na. Nasingpet tinatumpungak nga amok manang, iso a medyo nakalungaw kami nga agina. Anya dagita imot mo anak ko. Nakadumot na itan at tsokolate. Hindad ni Lolo Amador, nanang. Nagpawit ka na dagiti anak na jabrot kat inikan nakmat. Ay na, nakababain anak ko. Impilit namat, nanang. Tsak kumakayat nga laeng. Talaga ka na para kanyak dagitoy. Nagyaman ka ko mga rod anak ko. Nagadon tinaipapaay ni Sir Amador kadata. Wen, nanang, nagyamanak. Nagsimpot ni Lolo Amador niya, nanang. Saan akas ka ni Lola? Nakauy-uyong. Kanayon nakapayapagsasawan. Anak, lipata mo day jay. Sa nabalit awantan iti dan nana. Amom, nanang, nagado ti dinamdamag kanyak ni Lolo Amador. Iso nga imbagak moten ati may papan ka ni Lola. Kun imbagak pa saan natan ikan iti kwarta ni tatang. Api nga imbagang pailaang day anak ko. Nakababain. Saan, nanang? Nasimpot ni Lolo Amador. Awan ti rumbang nga pagbayanan ta. Sayang. Apay nga ta sana kasi iti ugali ni Lola. Agduduma ti tao anak ko. Iso nga agsingsingpot ka ditoy. Saan ka nga agwalwalwal tapno saan amauma kadata ni Sir Amador. Kumusta ti panagtrabahom dito'y balay, Isabel? Saan ka kadi ang marigatan? Ay, saan Sir Amador? Mababainak pa'y nga rod kada kayo. Tanakasingsingpot kayo kada kami nga agina. Kaputa na saya at kayo mat kanyak, Isabel. Amom kadi nagaduti na istorya kanyak ni JR. Pudno kadi ti may papan iti amana. Anya ti madamag itan kang kuana. Nakababain man nga aklunan. Ngam, agpaiso amin nga imbaga ni JR, sir. Iso adakkel ayaman mi iti Diyos. Ta dito'y tinangiturungan na kada kami. No saan? Amang no aging gaita kat agkatang-katang kami pailaang nga agina. Nagalasmatan ti aramid ti asawam. Apay di na ipaay ti obligasyon na kada kayo nga agina. Nakakaasi ti anak yo. Naimbag ta amom ti inararamid mo. Amok at tinarabay na kami ti Diyos, sir. Isulaangan ti amok apagkamangan kadagidi akan ito. Talaga ngamin nga imputeng ti ama ti anak ko. Adi na kami suportaran no panawan mi ti inana. Kasta ka di. Uwan, sir. Ngam nagrigat apakibagayan ti inana. Nagsakit ti panagsasauna. Iso adya ko nakaanos pa'y. Ngam malaglagip ko latamot Ta maasyanak mo't nga rod iti inana.
Talaga nagsaya at katao, Sabel. Katrumbang lang ang masupapakan ti amin na panagregregat mo. Gapoy ti anak mo. Di ka agdanag ta saan da ka baybayan. Nakasarita kong dagiti anak ko. Ket nalaos ti panagyaman data simangbay kayo nga agina dito'y balay. Agyaman na maanusan da kami, sir. Awan at talagang ti papanan mi iti anak ko. Da kayo laangan tinabatbati anam nama mi nga agina. Nanang, talaga ka dinatan kaya ta makita ni tatang? Di mo namnamaan ang mapasamak day ta anak ko. Adda nang ipadamag kanyak, anang isangpot kanon iti sabali a babae ni tatang mo iti balay ni Lolam. Anya? No kasta, nakaawidan ni tatang ditoy? Awanan ni Dia abroad? Nabayagan anak ko. Ngampulos adina ta sinapol. Kat tinasakit. Nang isang poten iti sabali aki na nana. Anyamutan ni tatang? Talaga gayam abinaybayan natan? Naimbaglangan tadda ni Lolo Amador. Naasi ti Diyos anak ko. Iso nga inturong natakan ni Sir Amador. Kuma, saan datan napapanawon dito'y nanang? Dito'y talata kumanyag na nayon. Iso nga ron nga agsingsingpot ka. Tapno saan ama makadata ni Sir Amador anak ko. Saan tan ang makasapol iti kaskadakwada. Ultimo dagiti anak na iti balasiw taaw, kat nasisingpot da kadata. Win nga rod nanang, tunggalag sa sarita da kada lolo, iramraman dak. Iso nakitak mo tan dagiti anak ni lolo iti video. Umapalak nga rod kadakwada nanang, talab na lab ni Lolo Amador dagiti anak na. Sana bale, talab na lab kamot anak ko. Kan adda pa yan ti pamilya ni Sir Amador, anang ibilang kadata ka pamilyada. Iso anatalgad mo tan tiriknak nga agnaad ditoy anak ko. Basta agadal ka na imbag, tapno agbalin to anasaya at ti masakbayam. Kastamot tan ti agbalin abukod mo a pamilya. Win nanang, day tamot ti kanay nabilin kanyak dagiti anak ni Lolo Amador. Tunggal agsasarita kami. Ket, jak ka no madanagan. Tay paida ka no amin nakasapulak iti panagadal ko. Sabel, ag-flight ako ninton umay alawas. Makamu kayon dito'y balay. Uwan Sir Amador, kat agpaimbag kayo ijay tapno makaawid kayo matla dagos ditoy. Wen, Sabel, itagyaman na. Ipapilit namin dagiti anak ko nga ijayak nga agpaagas. Diyak ko makayat, damot doktor ko ditoy. Ngam saan da ngay manuko? Kaya't da kayo ngamin ang makadan na, bayat ti panagpadpadoktoryo, sir. Kan may mayat ijay, ta-advance da. Sigurado ang maagasan kayo adagos. Makamu kayon ditoy, ha? Sana bale, ta ipawit dan to ti sweldom kabayatan nga awanak. Italek ko kada kayo to'y balay. Wan, sir, isyak ti makamo. Tapno mayat tulat taasang putan nyo da ito'y abalay. Di mo baybayan ti anak mo. Taripat tuwa na imbag. Nakasingsingpet ni J.R. Sabel. Isungay bilang kumatan kas pudpudno nga apo ko. Agyaman naktada kayo, sir. Kastamotan kadagiti anak yo. Tasaan da kami nga imbilang asab sabali iti anak ko. Katnam namain nyo asan kayo apaayan.
Aramidak ti amin akabaalak ang mga sikaso iti mapanawan nyo dito'y Pilipinas. takas to ti marikriknak. Mailiwak unay ka ni Lola Amador. Gagangay na anak ko, ta iso ti kanayon akadwata ditoy. Oray siyak tupay kat maikawa ak atalaga. Kaano nga tangag subli ni Lolo Amador? Ang mga mabayagan pa'y anak ko, ngamin agpapaagas ni Sir Amador. Apay nanang, anya ngamin ti sakit ni Lolo. Kan apay nga jay pa abroad na agpaagas? Uray ibagakken ka, saan mong matla maawatan anak ko? Basta ikararag taas sapay ko ma, tamaimbaganan ti sakit ni Sir Amador. JR, anak. Ha? Apay nga agsangsangit ka nanang, anya tinapasamak? Imawag ti may nga anak ni Sir Amador itay. Oh, kumusta ka na ni Lolo Amador nanang? Amuyo, natagtagay na ko pa'y tirabi. Nagkawid ka nun dito'y, kat nakaragrag sa kasimmangpet. Inararakop na kanupay nanang. Ay, Diyos ko. So nga ni tinapasamak anak ko. Ha? Sana pimod no titagtagainap mo. Ni, apay nanang, kumusta ni Lolo? JR, anak. Awanan ni Lolom nga Amador. Anya ti kaya tiyo asawan nanang? Pimusa yan ni Lolom nga Amador. Itay laang. Iso tinyawag kanyak ti anak na. Anya? Mabali na sinarungkaran na kay ti maudi agundaway. Babaan iti tagtagain na panak ko. Apay ngay nanang. Kunak no na imbaganan ni Lolo. Apay ang pinanawan na tayo matan. Saan tayo at tagal tibiyag anak ko? Nalabit nga aging galaangan ijay tibiyag ni Sir Amador. Lolo Amador. Makapalading ita talaga tinapasamakan ko anak-anak. Namawanan ti maramitan ta. Tinasayahat. Tulong anak-anak ko. Masapon nga agsagana ta dito'y. Tabilin ti anak ni Sir Amador. Nga iyawin na dito'y ti bangkay na. Dito'y kano ang maitabon. Taisot ibilin na sakbayan na tay. Nanang.
makapaladingit abangkayan nga agawid dito ni Sir Amador. Namuray kaskasano. Makita tapay ni Sir Amador iti maudi agud daway. Anak ko. Nagpaiduma asaam tinarik nami nga agina, apaman anadamag mi ti ipupusay ni Sir Amador manang Emmy. Imbagak meten iti damo apas ti surat ko nga ulila ak ademang. Ket nalabit nga iso akas jay launay ti pan nakapasakit ko, kalpasan anaamuak ti nagbanagan ni Sir Amador. Gapo ta ison ti imbilang ko nga ama, sipod na isarong kami nga agina iti taeng na. Kastamat laeng ni JR nga anak ko manang. Nalaos ti ladingit na idinaamuan na ti amin, tanulabsen ti agsarita, ad-ad dapay nga impatag na day di Sir Amador, ngem iti bukod na nga ama, ana nga bando na kada kami. Ad-addan ang nagladingit kami nga agina apaman asimangpet ti bangkay day di Sir Amador. Ditamot laeng a personal anaamamumi dagiti anak na. Kalpasan ti tabon, kinasarita dakdagiti anak day di Sir. Ket dinamagdano da sabali apag naedan mi. Nagdanagak idimanang taimpagarup ko no papanawon da kamin. Ngambidot ti atap ko. Takinid daw da kanyak asyakon ti agbalin a caretaker iti balay a napanawan ti amada. Ituloy da ti mangpasweldo kanyak basta jak baybayan ti balay da. Kaya't dak asweldoan manang ngam nagkadkad akon, taumdasan kanyak nga adda libre apag naedan mi nga agina. No pay kasta, jak nagkadkadan ti inkarida at tulong para iti panagadal ni JR, nga iti agdama ket addan iti kolehyo, kan agad-adal iti kurso a nursing. Nagbalin man ang nasalimuot ti biyag ko sipod na ulilaak, agingga iti napasamak kada kami iti ama ti anak ko. Nalauslat ta ti panagyaman ko iti namarswa, gapu kadagiti parabor adimteng iti biag mi nga agina. Daytoy ti pakasarita ak manang, toy pagayam mo, Sabel. Sabel, pagayam ko, husto ka, naparaburan ka, ket no ibasar ko dito'y salaysay mo, makunak a deserve mo ti amin a magungunod mo a parabor. Taamom ngamin nga ipatag ken kailalaan dagitoy. Sapay la kumata agtalinaed tinasayaat ken positibo a panirigam iti biag, taday ta ti kasamayan a kalasag mo kontra kadagiti panubok ti biag. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi.